Daagi mas casam. Rakakek culenti biiro ayyinti culen talle hinih amma bala gaablisonu ke culenti gugguse gaadu garsonu taakume bicitti taggaba kaliinih geytimaana hineneme caddusen. Marsi kirobe 26 mecme bittoh eglake CARE Ethiopia Cafar Rakaki hilludalluk catti makai Cafar Rakaki al saglal sahaddata bak sugeni hin taama elle kusaacisana hinin gudgudu garse. Cafara Televizhiini kini katata geeti tamassakal tobuko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinikan cukuy ab baksuktenin daaguk mas casay daagul sillitenin Maxamad Adamay cimbod daagu fanay gaxeyom. Rakakek culenti biiroy ayyinti culen talle hinih amma bala gaablisonu ke culenti guggusi gaadu garsonu hoy taakume tini taam bicitti taggaba kaliinih geytimaana hineneme caddusen. Dafakut Abdulkadir Ali diim kabben. Ayyinti culen talle hinih amma bala gaablisonu hoy culenti ugugusi gaadu garsonu hoy taakume bicitte missosa geytimaana yenenemi Rakakek ay culenti biirokuy sacalahyan gifta Awwal Cabdu Awwalay ciso gaaboyso hoy yawayih udduuro hoy mece saami hadlime yenim caddoysakay annala yas casam. Culenti Rakake caddu awwanah hinama baaro caddulu gaaboysonu. Saami kak maca celta gulgulu kak tanine mana maca caddul tanih yaani mi xaagide. Isseru tugaxti kaati keki, baaro caddul. Kah naariginnaha away nammal sak. Dumu yit celta, al sake tuk nahar yit celta hay, baaro caddul. Culenti gugusih taddira. Cimmintihi, ciso mekla baaro konnamna. Awwanah hinam ciso baaro konnamna caddulu, ittahtan itro. Cangara caddulu, baaro caddul cimmintihi, baaro caddul, akku geetinta nan gaadu Rakake caddulu, barsaluk, insha Allah anam mayyaami hattat. Gugus taddira, usbannal usba caddul nano way taamat, wuhuk duma taamat kak sugnih, baaro caddul cimminti wacdi kaadu, xo cadduluk sugnih nan. Araxitti kusaacisaanah yableni. Wuhuk gamadal kaadu wuhum missoysaanah gugus taddira. Rakake caddul barsalu. Macnah caduk fakkinta missabbata wuhuk fakkinta wacdi. Gari kala takku way tahtan dimmuma. Rasitti awwanah hinama ida cuuritili. Maca kak missotan faddinta gugus taddira. Makaadu kaadu araxal kah sugtah. Dumaak yaysehyan mablaki. Dumaak yaysehyan kaadu, tuggit le missabbataha barsaluk dumi cadduku, kebbinta macnah aw isihi nik racten tanin bictah, awwanah hinama ummattak racte mahaak duma. Culenti caddul missoy wayten tanin takke missabbataha kodi. Maca nik cambalsinta, ummattak maca cambalsinta, nik maca cambalsinta, ummattak caddul racte sugten. Arxe wacdi taksi kak gaaboysaanah yanin dagaraka, xuuxah sugten maxtiyay, awwanah hinama taksi gaaboysa gidi kuk talaka hexeyan taqwaama, awwanah hinama biiro, tacbik macaluk sugte, to dimmuma checklist kak missossay, nik fada, arxe wacdi biiro caddul missotan faddintan. Kak barissay missosnihi, shacbi caddul kaadu shacbi. Ma caddul shacbi haak biso, nik giyan dica, haak biso kaadu, raxini titman ma caddul kak nantifcimen dicna yaanama, barsaluk, kak fokkacnih nublih, away akshini fanah. Garab kak cimbisnihi nik racten kaadu, missosut kak nanih barsaluk kaadu, massakaddalli xajja wala culenta. Culenti gaaboba, culenta gaaboysaanemi caddulu, barsale muhimmatki, barsale hangi, taqwaama hexee missabbataha, barsaluk. Dumaak yaysehyan dalutki, yaysehyan dalu. Illi, tiya kakabenno hiyyaanama macnah baahenno, insha Allah yalla tidini geyneki, missosenno hiyyaanemi kiballehuy. Kabraabenitti tellemmoh madabitteli inki xaagidiki limo Marii innala dayyosam tambulle tohum kaaduy VAT luko daamtahtan kabraabenitke VAT malehi daamtahtanihtanna kabraabenitike iffanalay Marii silimo dayyosa henimke tohum kaaduy kabraabenitke madruruwa fanala oobaya wecekatasa geytinta maka ogutaka VAT luko daaman daca henihyan kabraabeniti bislehyan limo hakah dayyosta inki VATta yankuttubehyan mara yakkoonu hoy biiro isi caddul abtahtanihtan taama maca celta arxukkal dayyotehtan esseroluy gifta Awwal Cabdu Awwalay annalay caddoysam. Awwanah hinama yuffinta argecewe mari caddulu mataama kakabte awwanah hinama mataamat kaktani ma caddul kaktani yaanimi caddu. Nubleni tekeki, nahara gabi xaagidi nahar siwac ka herxinnahay barsalu. Biiro xayl awwanah biiro kuwwat addubuk takkeminnay ummattak Daagug yaanam faddimtah argici mi argici marga innanih marga yaanimi cadduk digaala ke loosisi, kulli mari cacbin elli cataa wacdihay suk ractah yaanamay. Nanu kaadu di'ahayna taamomi naharsi taamomi kak cimbisneh yaanamay. Namma bolke, sideca bolke tuh daga yakkeh yan kabdaabeniti samaralug yaddata, barsaluk gibir kafay le, gibir kafay haffana. Awwonna hinnammayti ootik VAT affana. Korsaanimih taamomi abnihi tokke haddata cooca suktemi VATat ceelalloho inki zarfil taamita wacdi, inki caynati culemtalo wacdi, VATat yammaraake, VAT taniwa mari caddol tusuktehi, VAT taniwa mari, VAT duye kaak dubukun kusseheni kalaak sugeni, VATat yammari wo VAT duye eddetanik wadihi, cacbi kaadu niiminik bayta yaanimi cadduk. Ginizzaabit tacbitte sukteemi sabbataha, duye salax illal innaani hikke gabo gorrisaka, wo caddol kabdaabenit kaadu, wecaake biyaaktaana, wecan il dayyoseni, wohum kaadu edde biyaaktaana nubli wacdi, taamat kak culnih, iita ceela mara kabdaabenite worxinno inki taamat zarfil yammarittiteya, inki kiffanah gaxsaanah, inki loosiski katat yakkem faddimta yaanimi caddol biiru caddol afkan kak dabbahaynihi taama kak abnih 600 daga takkehtan kabdaabeniti gibir kafayha, gibir kafay lek haaffanah korisni taamomi dinohu tootiya, wonnal taamomit kaknanihi, maacattoti kaadu cimbisnih, carwa kaknelfe marittetatani, digaala affanah, biiru caddol, wagiitah yan dagarke, minister masra betinnah kak walallani cusba dirijjit. Amaati awwonna hinnama kaadu sugen mari, tit missoos yakkem faddimtah yaanimi caddol biiru caddol af kakkan kak dabbay, kaadu margaca kak beyyahaynihi, taamat kaknani cash registeri, aal saakin ammalsi haddata, bixelehi yaanimi. 600 gifta awwal Cabduy ummatay kabraabeniti inkih culenta wagsiisaakay hinnamay kaadu ciso meklaanam wagsiisaaka tatrusahini yam farmol kaaduy annala yasxasem. Farmuh caddoh tukahteh gaatekeki farmuhu ummatta barsaluk miraaxini ummatta ceelallo yakkem faddimtah yaanimi farmoliyo gubal yanoonay dagal yanoon qabaleek cimbissa hanamila arakaake affanah yan miraaxini ummatta ceelallo yakkem faddimtah maxay ummatta hafat yannumu ummatta diga waytaamal ummatta ceelallo yakkem faddima mara kinninoomu sabbataha ninnih naharaak wohuk nawcem faddimtah yaanimi farmoy ceggilah kaadu ummatta barsaluk infrastructure takku, xeenay, adxe wacdi caafiyat araxay, barittoh araxay, keeni faddimtan gita takku, racten takku, akak missosnah, akak bixsnan dicinam, ummatta gaaboosaanah yanin taksi kinneemi sabbata wonnam, ciso kinneemi sabbataha, ummatta keenik bayta, keenik tebcen keenik bayta, ken tuddici tassami diggahaytehi, fadenum, barsaluk biirol dubuk cabaanam hinnay, imiddige dagaral cabaanam hinnaami sabbata. Kullunum yok baytaah, yok taame yaanimi caddolu, kataatah loosisaban faddimtaah, geenih yaninay faafaka, yoffentah argaanan kaadu, caadah haysinnah, caadah haysitna yaanami, farmu tatrisaahay, neltemeetenimi, kul sali gadda sinih gaxsaah yaanami. Mersik Roobe decsitta mecme bittoh eglaake keerittu Biya Cafar rakaakih luddalluk catti makaay RIP decsittah tanih tan projectitte tatrihini yan saglalsih addatay Cafar rakaakela abak sugeenih inin taamomelle kusaacisaanah inin godgod Samaram magaalalay gersen. Dafakut Axmad Adam kabbenno. Mersik Roob decsitta mecme bittoh eglaake Itiyophiya luk catti mak turteh tan saglalsitta addat abak sugteh tan taamomelle kusaacisan godgod Samaram magaalalay gerstem. Tama godgodol geytimak yabti fakken tabtem Cafar rakaakak maaliyah biirok ciggila Sacal Gifta Darsa Maxammad kinnu kiyyemihi Mersik Roobbi Cafar rakaakak malxin takkeh tan tocooritil cundaaneytah taamas saami ginaanamay ginok gaddih taamomi sacay dorrih taamomi abak geytintah tan cugayso kinnukuy ha taamomi kaadu kalah tanih tan tocoorit fanbaarisaanam faddimtah tanimi caddoosem. Tonnah Mersik Roobbik Cafar rakaakih luddih sacalah iniyan Gifta Cali Xuseen elle yasxessennalay Mersik Roobbi taturteh tan saglalsitta addat ummatta fanteenabtah tanih tan taamomi diggosak timeeteh taninke godgoduk hadaf kaadu tekkeh tanih tan taamomi elle kusaacisakay fooxa fantum bulleh tanih tan cooxitte massoosoonu anah ininimi diggoosem. Mercy Corps Ethiopia, CARE Ethiopia le catti maka RIP yaanihan project linoohuy, wo projecti elle taamitah yanimi cundaaneyti taama ginaanamay, nutrition, saci caafiyatke kaadu tonnah bucureh cagidar kaadu taamitahay, kaadu tonnaha ginok gaddaake kaadu cawlaylit adawahtan cagidat taamita projecti kinnihi elle taamita malxina waraday, Calcu luk maacisnami warrehan sanadata tekkeh tan taama kusaaciyay. Nunu taama dubuh ninnih dubuh mabnay lih tabinnahnan partnerwa linoohuy dowlatay dowlat takke sinneh tan Numtinammo dacar sitto maraki kaatonna badabarsa lehyan maralihi mango taama aba getinnahay. Alco sanatata tekkitan taama maca xeelta. Kusacaki gabul kak maca xeela, maca micenna lamneh, maca micenna neq migadinay, miyaq maca cambaltinta, kaadu sarra fanaha naysisen fadinta tanim macay, sarra barsaninal taaminam dicinam macayana mala baarliha walal abak getinna. Cundaaneytah taama saami ginaanamay tonnah kaadu dessoy sacay dorray ginok gaddih taamomil baarle taamomi abak timetehtan projekti kinnukuy a projekti tengeleh tanihtan kabdaabenitiy cundaaneyti ellees xessennalay projekta turtehtan 96 haddat malxin takkehtan docoortil inkehiy baarluk ummatta fanteenabta taamomi abak sugtehtanimi caddosen. NGO kaadu rakaakay xaddol abtah tanihtan taamaha sanat addal abenihenin taama maca xeelta hiyanamihen amoggaxsi gudguduk sugtehi, waginnahna wacdina investmentil anginnellihi abak sugeniheninihenin taama kaadu wo kusaacisak macisnehnan taamomik taamak teena kinnihta wacdi. Barsaluku investmenti ni rakaakayal baarimuy taama saami ginnimuhu, rakaakay lehenihan potential hinnamay investmenti dooriti naysa daadaguhu promotion taamal neexataanahay. Tonnah kaadu nammahay tollangihi sistemi investment commission xaddol elle taamitnahnani digitalization fanah korisnuhu neexataanah nelluk taamitaanahay. Toh amo gadaak waginnahna wacdina investmenti xugaysusa elle tanihtan xaddoy gintehtan taama saamike tonnah kaadu cusba investor wa wonna hinnamay kaddalola ni rakaakay fanah xultuhu kaddam cokol takke macarrehtan taama nellah abak sugenihi wo taama elle naysise kak ractehtanin kaadu kak missosna foxa fanah kaadu elle taamitnannihtik sugte saaki gudguduy. Mercy Corps decsitah tam micematto hegla ni dacarak taama ke duddi kutbeh budalle xattimaka ahak dumankeh kah naadigennaha tama yakkehyan cundaaneytayi Samara University le xattimaka detergent hinnamay saabun ke largo bixsiyya waksisak aytakakana kah xuyyay uwaytu kah daamma henihi ken gabalta bisaka wayi huduru taama bogol geytimaanah taama saami keni ginnimu dicime hiyanamay a projekte cokolutu. Namme hakkaadu buruh Cafaariyaanah Samara magaala haddala kuksugeh yanihyan kabdaaba calayliya kuksugeh hiyata axwakah yaxuunuwaanah yanin 30ku ni dacaaraka konoyu gabahaglidde haysitu diceh, tohum kaadu taama fana cusubi xultuhu maalu ken gabal maali ken gabal gaxe geera taama fan xuluhu yaakumeh yan bixa gabakaliinih geytimaanah taama saami waksiisak kaadu mangohtan taama nelle habak tanimetehtanihtan xugaysoyyaanamay Mercy Corpsiy cundaaneytah hatta tusahan farmo annah tanihtan saamitte geenahnan hudduru barsaluku hange kah xawe keddin antificimin faddintah barsaluk Cafar cundaaneyti annah tanihtan micima bittootah eglaali kaadu saami bahtah hiyyateni kaatikkeki eddan tafacuku cundanti kablewaaka ninni taama saami ginnay raactehtan toobukuh kaadu taama saami edde ginnahnanihnan xaalatki aytakaakan beenan faddintaa mala kassi saxeehi gaddagya. ፈሳሽ ሳሙና key ደረቅ ሳሙና taamitah tan urri xato abak sugne to xato xaddolu naxarakay kenilli silxana beni sugne certify nekken macna. Toh tudri ella xabolu away bidesi adaga xaddolu dawa eyyana macna. To dawa aka xadximi adaga tan wacdi macna mango taama taamitak sugen. To taamay inki filirte abak sugte macna, nagay dadalte hinnahna wacdi gubatni yaracta. To taama xaddolu xato keni habnah gide yan taama macna bidesaka hiyya. To taama xaddolu macna anu akah taamitemi biru xaddal taamitak suge, biru Cafaray, wo competitionike urru xatak suge. To competition edde suge, yalli ma camriso, macnaha anu maysiyyo, urru yeyse, 30 hiyan urru yeyse suge, to 30 hiyan urruku, Afanbo woradake, milli dacarakay, edde wo, inni taama bak, keni xatak suge. Adaga xaddolu, dawa nanu nabbidehnanihi, a dawa nelammattenihi, nelli taamitanan bixta. Adxe. Tama gudgudut seexo kah benihinin cibinay kasley cundaaneytay biiroram Mihrat Leela edde tengeleh gerstehan gudgud mece gorralay yimurrecem. Rakaakeyak investimenti komishiney Certacale le fabrikaya aba geytintah tanih tan taamomit gufne yaben. Dafukot Muhammad Yasin kabbel. Cafar rakaakeyaka investimenti komishiney awsira sukuy aysaciiti dacaarakay Kuwait Livestock illalta le fabrikah aruuxalaya akku geytintah tan investimenti taamomit gufne aben. Rakaakeyaka investimenti komishiney investimentil takke tanih tan taamomiki cakuke kulsay taamatay adaf akkuku karayah yan matar kusaacisakay firga akah takkenah abenih yanen gufne kinnih tanimi caddowtem. Rakaakeyaka investimenti komishin komishiner Ceysha Muhammaday investimenti komishiney buttah dhissimakay inkitanuk rakaakay caddoluy investimenti maca xelta waksisakay cimbisenih yanen supervision kinnih tanimi tasxessem. Asaku investimenti komishin caddolu butta macnah investimenti addal tanih tan taamo abeenitiki wagitah tanih tan dagorti butta dhissah yanihi Cafar rakaakeyal yanih yan investimenti maca xelah yan maca ardi bagulu dubuk biirol gaxaneh camballam hinnamay obbaneh addah kaadunaniki ni rakaakeyal takkeh tanih tan taamo maca xelta. Investor wa mannal taamita, keenit boodda ma tacabi, keenit boodda yanih yan tacabihi xalli mannal naxen dicidnah yanami caddolu misosah yani cimmisneh yan hinan supervision asaku linnamuy. Insha Allah cimmisneh awsira suke gabbira suy, kilbattira suy, investimenti taamomelle ennatah tanih tan dariifa finkihi gufne abennoh yanama asaku kak cimmisneh geytinnamay awsira suy. Inki hakah nublinnaha isa kak cimmisneh sugnemi Kuwait gaddalolay 400 hiyya abtah tanih tan bucurey usun konal fi hektar beyyah yani bucure cimmiseni illa baana yanin qurra kaadu tubleni nubleh nanih na wacdi kaadu barsele qurra macnah illa baanamay yayseh yanih yan modern technology tintificimma yanihi tayseh tanih tan bucure taama abaanamih taama aba geytimaanamay Cafarah kaadunaniki taama saami caddol nubleki Cafaraka mango yanih yan Cafar cundaaneytaake Cafaray kaadunaniki wo dariifa yanih yan ayyuntaha taama saami ginaanami caddolu mangom cundaaneytaake wo dariifa ayyuntah kaadu taama saami elle gininken nublehi yanamay. Cafar gaddalonay le baadoluy loonuh yanin gaddatay isinnike isinni ayyunta akah yanficen innah abaanah yanin taamalay cuklaanamay investimenti komishinike naharse hadaf kinnen tasxesseh tan komishiner Ceysha Muhammaday ta fabrikah addalay mangoh yan Cafar cundaaneytahay taama saami ginnimeh yanimi kassessem. Awa kaad addal kak nanimi illalta kak yanah yanin le fabrikay. Ya fabrika lemi inki hakah naarigenah kaadunaniki Cafarnu. Cafara gaddalola annah tanih tan taamal Cafar gaddalola taama aba taggedi haytuk musaanama investimenti komishinike nek haytoh hadafay. Wullih kaadunaniki taama cimmissah yani murtissofan xulsaanan kaadunaniki nek addarukto kinnimi sabbataha. Asaku akket abnah nanih nan gufne akket manayseday fo xafan bisoh hennoh yanamay. Barsaluku kaddarufane haytama Cafar gaddalola Cafar baaro haddala invest abaanamih gergersit abaanah yani wacdinani kaddarufane haytah yanamay. A fabrika haddal kaadunaniki mangoh yanih yan Cafar cundaaneytaha taama saami ginnimu dicehi yanamay. Tablenih nan tanin taamaka mango taama abtama Cafar cundaaneytay investimentik hadafke uktuma kak waginnah nanih na wacdi kaadunaniki dariifah ayyuntah taama saami ginaanan kinnimi sabbataha wotiya nagay nabalu dicinihi yanamay usun kaadunaniki tacabih loonu. Keeni kirigineh beyyah yanih nanu ninne caddol xalli kah naxen dicinamahay nanu ninne ha xennoy. Nek dagaxaylah tanin kaadunaniki nek nabah tanih tan sacolti report dayyosah yani xalli kah yantoxoy mannay. Wonna hinnay kaadu barabar sade secretary tek kaadu faraanah yanin cokol yan kaatekkeki wo mari cokol keenih kah abannaha. Wo maralluk walallanihi keenih faddintah tanimi keenih kah abaninah taama abennoh yanamay. Illalta le fabrikah kubaahisenah yana Gifta Xeelaf Xasanay abaanah yanin taamay mice caddot geytintah tanin keefo xafanah kaadukuy baarisa geroon waanah yaninimi yasxessem. Taamakay 10 saacat taamisna. Yaw 10 saacat erken taamisna wok beso 24 saacat erken taamisna insha Allah. Taama mara biso waw 30 akket maddile. Tama 30 isi dubu kama mashin kaddar taamisa maray. Nafle marakay inkih mangihi ken hanay. Toysay usun bartaanan kihi wo industrial caddo kaw elle barisna. Akkil kaw taamomelle geddannay. Ken barisna hay doolata kaddam ne cukultehi. Kulsale gadda ken gaxsna. Cafar rakaakeyaka magaala bilaani institutey Afdheera dacaaralaya bixiseeni hinin asseste bilaanay Afdheera dacaari dintoke ummattaluk walalay gersen. Daffukot Muhammad Abdu kabbenna. Qafar gati rakaakayih doolataka magaalol pilaanih institutiyuy Afdeera magaalal bixisi yenihyan asas pilaan ogittamalay Afdeera daqarih miraaxinuk yaayuntallukuy walalay gersen. Afdeera magaalay cidaddo raxeenay kalah kaaduk turizima fanteenaa boonuhuy takketanihtan taamumih daqutoy Afdeera magaala pilaanat culusaakay fooxa fanah qarmicetanihtan magaala disoonuhuy baarlehtanihtan taamumi akku geytintah tanimite yaaban. Ta maarxalay Qafar rakaakayih doolataka magaalol pilaanih institutiyuy Afdeera magaalal bixisi yenihyan asasa ogittamal baarlehyan baddaqasu keenah abakay bixisi yenihyanin pilaanay Afdeera miraaxinuke ayyun mayballa abakay fooxa fanah Afdeera magaalay investimenti magaalakah takkehtaninah yeyyeecenihyanin pilaana mayballah keenih dayyosak baarlehyan walalay elle gersen. Tama gudgudut tenggelehtanihtan ayyunte daade elle tesxessehtaninalay fooxa fanah Afdeera magaalay dadaltuh takkehtanihtan taamumi magit takkehtanim essero keemabla elle dayyosen. Afdeera magaala cidaddoke turizim raxeena takkuhuy daqar xaddoluy barabarsale maxalitte taabaka taamita kemetenih yanin masxassukuy barsaluk kaadukuy Afdeera magaala pilaanat culusakay fooxa fanahay turizim fanteenay qarmicetanihtan magaalayay investimentih doorite lehtani takkuh taamitaka geytmaanah yanin masxassukuy sey huddur Qafar rakaakayak magaalol pilaanih institutiyuy abtehtanihtan taamumih kulsale gadda gaxissehtanin kaadukuy Afdeera daqarakay magaala hayfafih kutbih burakna harsiis calahniyan Gifta Maxammad yaayyoy siddige. Afdeera magaalay awih udduruy elletanihtan weelok milaagakay fooxa fanah qarmicetanihtan magaalayay pilaanat dissinte aboonuh takketanihtan taamumi ummatta daqutakak soolakay Afdeera magaalay fooxa fanah doorit magaalakah takkehtanin habaanan faddintahtanimi farmutat lussehtanimey Afdeera daqarakay leeda partih kutbih burakna harsiis calahniyan Gifta Siraaj Maxammaday kinnim. Magaalol pilaanih inistituutoy Afdeeran magaalal biqise henihan asas pilaanih biqisa ugitta malay Cafar gatih rakaakayih doolatak magaalol pilaanih inistituutoykna harsi saqalah tanih tan injineer Zahra Jamaal ta marxal geytimak abtih tanih tan yaabalel qaddoosih tanih nalay. የከተማ ፕላን ያው ለከተማ የእድገት ዋና ምሰሶ ነው። ይሄም ማህበራዊ፣ ኢኮኖሚያዊና ታሪካዊ የፊዚካል ሌሎችም ጉዳዮችን አካቶ በፕላን ሲመራ ከተማችን የማደግ Inki magaala dissintuhoy mangoh tan ummatta tanin faddintah, takka ikkahay magaala dadaltuh kaadukoy magaalay baarle ardi taallen faddintah, tama arditey elle faddintannal yantifaceena kaatekkekey magaala dadal siissukok yamaaten deqa, takka ikkahay magaalah arditey mece gurral yantificowana kaatekkekey parsele gurral mardaggaaboosoh caddol taqabi yaafen deqintah, tamah kaaduk esseroylem ardit mecenal yantificeeni kaatekkek Afdeeran magaala mece gurralay pilaanak kayyaaqukoy Cafar rakaakay caddol dadaltih tanih tan magaalolut tetiyas galleenimih taama baarluk akkeleh magaala dadaltuh kaadukoy dooca dimmo daffeesakay magaala pilaan yayyaaqenimih taamakkok timeeteh qimbohoy cidaddoh fanteenaani diggoosaanah nammetah kaadukoy barabarsale gaddoloolah seexakay Afdeeran magaalay cidaddoh raxeenaabaanamih taamoy akkeleh inki magaala dadaltuhoy magaala pilaan faddimah magaala pilaan biqisaanah henen weddir kaadukoy barabarsale kusaaqette tagarisakay diini fanteenaaney ummatta guuboh elle daffeesan dariifay kalah ractah tanih tan dariifa doorak magaala sissukkah dadaltah taninnah pilaanat culsaanamih taama baarlukakkok timeeteh Afdeeran magaalay cidaddoh raxeena kinnuukoy Afdeeran magaalaleh tanih tan qasbok gaddey magaala dadalak geddah tanih tan widder qasbok badat dayyookay tama baday finici gadda yakkeemih bohoy yeniimih taagahay awey huddur sissukuukoy pilaan ayyaaqukoy Afdeeran magaala gersi gatolakah dadaltah taninnah taamuumekkokoy geytintam. Afdeeran magaala dadaltih tanih tan magaalolut yas galloonuh gaddalilah seexakay tah kaadukoy Afdeerah ummatta saamih biyakay elle faddimmatannal doolat daqut. Rakaakak investimenti komishiiney ayse ciitih daqaaral Kuwait Livestock illalta leeb fabrikabak geytintah tanih tan taamomit gufine yaben. Daffukot Muhammad Yaasiin kabben. Cafar rakaakayak investimenti komishiiney Ceerta Cale leeb fabrikat taamak gufine yaben. Rakaakayak investimenti komishiiney Ceerta Cale leeb fabrikatay abenih yanen taamak gufneley ta fabrikah addalay takkeh tanih tan taamomit iddo abakay qakuuke kulsa agaaradakay kusaaqisenih yaninimih timiddigem. Rakaakayak investimenti komishiinikey Ikraarum Mihrat lih yan Gifta Amiin Maxammaday Ceerta Cale leeb fabrikatay gufne abakay takkeh tan taamomi kulsalenke ayyuntey taamas saami eddegeyak geytimah yanimih yasqessem. Ceerta Cale leeb fabrikat gufne abneh, ama elle tableh taninala meceh tanih tan taamalakko geytintahay, barabarsale taqbitteetaka taama soolisse sukten nasmatu deqeneh, takka immay wo taqbitteet afdagaku, away laakini qimbisenihi taama mecenal abak geytimaanam nasmatu deqeneh, nubleh nanih nan taqbitteetay, taama kaadu gufteh tanih tan caddo riporti gaqisnah, riporti yan dabbeh anih yan wacdi, wakittah tanih tan dagorti, callak xeelarquku qamballa. Ayyunti barsalukuy baacoh addah investerwatakku afab baacoh investerwahay barsale hangi aqayukuy dagraanam faddintamay Gifta Amiin Maxammaday qaddoysem. Ayyunti baacoh addal investerwa abtah tanih tan taamata isi hellem ftiqimmay wo isarrammay kaadu taamittahayneh. Nin neddam ftiqimen narquk tamaateh tanih tan investerwa, taamittah tanih tan investerwa, dagraanam faddisinta. Ayyunti muddi mundi fade taamay takkay abtah tanih tan, taama abtah tanih tan investerwa allihi kintam siisaanam faddisinta. Wo isarrammay taamak gedekaliti, faddime sinni gedekaliti akkenimhinnay, ayyunti investerwaha faddimah yanih yan qanaawike dagro yalleenim faddisinta masqassi. Maca inneki inki investeri dariifah ayyunti abah yanih yan taamat gedekalit kaakekke kaatekkeki. Wo taama cabbahih gede kaatekkeki investimenti abah yanih yan taama ala kaddaqakuke tukkaluk katassodeq taama. Mannala inneki usuk cabeh gede kaatekkeki wo dariifala investimenti taama abaana madeqinta yaanammi. Oyta gabat lukkok gedami sabbitilihi isi hina hurukkok geda namme ha kufana amaatuku investi abak tanih tan gaddaloola kuk waasodeq yanih yan, oyta kok gabat biyami sabbitili ayyunti muddi muddi ayyunti Baaco haddala investerwa abtah tanih tan bucre caddimnal, fabrika caddimnal, barabar selel udditali, taamitah tanih investerwa micennah dagaran faxxisinta. Inti hinnaha dagaranan faxxisinta hay. Ertacale leef fabrikah miraaciinu ke taama abeenitey ta fabrikay barabar sele tacabitey tet matarakti beetentakka yikkahay firga akah ginninta innah macalakay awayyih udduruy mango cundaaneytey taama saami eddege aggeytimaanah yanin miyyas cessen. Tonton ke baxaari akkamar taama saami eddege geytima. Away fanaha netti am tacbime ana duma hakah taaxegen innaha Cafar baacol taama takke waka massowa tacbi mango hummay. Wo hinka hafti kuggende am cinnaan innan alhamdulillah rabbil aalamiin. Nana yerolu nammal fii ke koona boolih dardana bak sugne kaddaleeki, cundaleeki koonal fii dardana bak sugne. Away dogoom maasinnek yoome hini wo huggeddaamaha yanguse himmaya mabraat kaadu kaddanne tacbissa, doolatak cokol odde fandaamak linomu mabraata nanu biddiyaada. Mabraata ayrol gaxxatek koona wak laxa wak nek gedda, haylandi fanal nek yaggirece, wonna wonnah tanimili taamat tacbinek booda. Taama micennal geddaha, mango tacbittenet baada geddamma, alhamdulillah. Elle micennal kaadu afdaguk tiyaaba genda macna. Away baacok, aki baacok ammatehe, tallelwa akin aggaari tiyaabtu. Mango mari taamal laba geytimimma enoto. Niyanek rabe kalah alhamdulillah biso. Ale biso, Cafar baaco haddal anna, alhamdulillah, anna nicmat yalli. Amuh nek baha he annal tiyak, alhamdulillah. Ayrolu 10 saacat taaminnaha, cundaaneyti tay, mango yan cundaaneyti. Xayla kila operator fana ila radda tafan. Daffeenal suge yan cundaaneyti taama dege. Ila 50 fanaha, yani yan sarraxtenya. Addalle macna taama. Alhamdulillah, ummatta sinnen kinnin bari taktamaate macna. Afkan mice yan afkalle macna. Micennal kaadu ni baaconne hobte cadi ruffane hayte, yalla faatitna. Nagay ruffane hayte, dubuk Cafar hinnay mango maragga bahagledde lino. Alhamdulillah, innah yalla faatinna. Dayuk labuh milaagu legeynaha yakkel taama masuginnay, akkenne ha taama hobte ruffane hayte, wokke yakke yalli gacammoytana illi askame. Aysaciiti dacaaraka baraga hawda xaddoluy caafiyate eksteeshin barisaka sugeeni hinin buda hinonti ke buda habbobti ducaysen. Dafukut Carab Caliyu kabbenno. Afargati rakaakeh doolatakay Aysaciiti dacaarih dintukuy bargah awdah xaddoluy caafiyat eksteeshin baritu barisak sugeeni buda hinonti ke buda habbobti ducaysen. Tama ducayso araxala Afargati rakaakeh doolatakay caafiyat biirokuy fayyo letinta miructi Aysaciiti dacaaraka barabar letinta taama miructi elle geytinte hi sugte. Tama gudgudiya balfakte sugte tanimi Aysaciiti dacaarakay leeda kutbeh buda saclah hiniyan Gifta Cali Maxammad Kinnukuy tama araxal abe hiniyan yaabalelle caddoyse hiniyan innalay. Siyaadayti bari biyakka yabbire kafat biyakka kak yabbaruwa hinihana taamoomi kalalul kulsihitani tan taama kinnimi sabbitihi a taama sugtehtani tan buda hinontike buda habbobtihi kulsali gadda gaxisaak a taama kaadullaka warraylehtani tan gurrala cimmise hinihan mariy akah diggoysannay cimmise hinihan mariy garil kaadullaka akah baarintahtaninnah maadisettoonu hiyaanamih kibalsiinulluku. Eggilaka yababte sugte tanimi Afargati rakaakeh doolatakay caafiyat dacayrih biirokuy dalka kalalih edda saclah hinihan Gifta Waasic Saddiq Kinnuk tama araxal kaadu isi ligamik elle kasise hinihin nalay ta araxala barisakay sugeeni hinihin barteeniti bariteeni hinihin barito isinnik bisoh kaaduy ummatta haddal firdhisakay dalka kallu takke tintan taamalay mango hinihan macalkeeni cammaltimah hinim elle kasise hi suge. Abli dagiina teelleki dhalay teetik makokkiteeneki mangomu wacay fatfanteenal teetik yaadhagoonu dacana ultrasound eni cabala alle waytek cabala teeti hellosaana dhalay elle teetik enihen awiilo kaadu teetik warsaana aftabi kaadu innah badhabar sele henihan xeemaaki tekkeki boxokki tekkeki oy sarraan haarkanna hinnahan tacbitteetaa tekkeki baggedho hinnah tenimik tekkeki badhabar sele henihan nafcitteetaa tileem sabbataha kaddama dhalo tilee hiyyaanama tohi sabbataha a barga haddala asaak ducasnama tabnawday a tabnawda haddal barittahaytehtanihitan sayma candidke toobukonkihi barsaluku sinnih barittehtanimi tabaata bissan faddisinta konoyyakkih dissintentani too konoyyakki kaadu akki konoyyakki yakhluqen faddisinta. Caafiyat dacayriyaana hinnimi dalka nunta bidhek dumalay dalka kani kakta bidhuwaytahtanimi barittoh baritakay dalka kisinnelle kalalaana hinninni baritto ayyunta barisaana hinnimi taakemehtintan taama kinnehtanimi Aysaciiti dacaarakay caafiyat kutbeh buda saclah hinihan Gifta Maxammad Xabiib elle kasise hi suge. Caafiyat eksteeshinit addirayaanama biyakak duma dacarsto dhiinah ayyunta biyakak duma isinna kah kalalin hakem barsaanamay taban ke baxraba kezlehi towacdi nuntinamo saytunane kembisa innama darifa saytunaney aftaw biyana soolin kaad aftaw biya caafiyat araḥala kaa dalaninnaay, taba taba tadal kak kaadu. Isinna kah kalalinnaha, keen caafiyata, keen gabat yanimi, keen barsaanama macna hadafah tanimi, wooh yaanama, nomu mango biyaakiti takak tamaatimi, saytunaane kinnimi sabbataha, ahal taamitanan kaadu, Minister of Health kaadu hadafah tanimi, booluk malḥina tabani gaba, dayla hinnama kalala baanama macnah tanim. Tonna kinnimi sabbataha nanu kaadu, focus labbah yanihi, barabar salitan inonti sagal Awdal. Barabar salitan tan caafiyat extension taddirala, akah bartaana, dalu kah bahaana, sinni barteenin kaadu sinan kah barsaana, aki daqurti kaadu ḥeelallo kah yakkeeni, mudeel kaadu aki mudeeli ḥeelallo kah yakkeennaha, barisak geytinnaha. Amari barteeni hinni hin barittuluy bulleeni hinni hin dalot assokotale hinni han dalu kinni tanim kee tonna kaaduy. Ta barittoy foḥa fanaha kay umman Awdawdi ḥadduluy firdisonu faddinta tan baritto kinni tanim kaa tonna hay rakaake kay caafiyat biirokuy extension luddi directorini yan Gifta Ciise Dogge lekasiise suge. Agat ḥaddulu caafiyat rakiibo hilleeni henimi. Wo ḥaagid araḥat haynuhu kaddah tani tan taddiraake kaddah heni han ḥaagid leh tanimi ummatta aka caafiyatala ugugusaana iddiga kahlinnah baanam faddintahay. To ḥaagidadik lafale ḥaagidi burak burah gerak aw kaadu laanaha ille faddintannala taban kee baxaar takkeh tani tan caafiyat extension package. Ayyaaman nammadday sideḥal siyaddal kaadu sagala taban kee 6 saaqat keen barisak sugaanamay. Tamari to barittolle faddintannal barittay kattattay abi naffana ḥulleenimihi kaddam maqeh tani tan ḥaagidak nublihnanimi a ḥaagidi baariman faddimah yan ḥaagidi. Wo hinnah waqdi ummatta iggimak kalaanama taakumim. Disniina baanamak tutaadhago haana huwa adda huwa mansuufa haanama kafala ummatta ugugusa baanama barittol. Aw kaadu laan caafiyataha naga iddiga kahluninnaha keeni kabaana. Tonna kaadu ta araḥala keen bariseeni hin barittokuy igimuk sugeeni hin mango makak bariteeni hin kee keen bariseeni hin baritto ta kaaduy ummatta haddalay baarisun waana hin baritto kinne tanimi tama gudguduti tengele sugte tan barabarte tan miriḥtottey kasise. Sideḥal sabiyak sugen barittoy, ayyaaman nammadda daffiyak gaaboyak sugenimi, caafiyat extension keen gaaboysak sugtemi, wo gaaboynal wo nammayru haddala 4 saaqata baritto biyak sugenimi, wo yaanam maxaa yaanamay, baritto beenik sarra abinah yay bulleenimi, wo baritto beenihi tu diqila sinen keeni kellina degem diqinam maxay, saytunaani daḥrisaanamay, caafiyat sini dagarke bura haddi nazaafat daḥrisaanan kee, caafiyat taddirat intifiqeenihi, daa ḥubbra bixsaana, daa ḥubbrat yantifiqmeenimi, lakal kaadu soolimiini kitittila baana, caafiyat fanteenal dalaanan kee, ur taftabu haanamay, hinnamay tabatabta tan dalakaka, sinni kalalaana, kayniiqe sarut yantifiqeeni, TB kala heni han biyaakiti taka, sinna kah kalalinna baritto beyyeeni, wohim abinaha, abaluk maaḥisneemi sabbatala. Isinni caafiyata, isinni gabatelle daḥrisaana heninna kee tabatabsinta tan dalakooki tonna kaaduy bugutle tan ina kaaduy. Isi caafiyatelle loosissa tani tan baritto keen bariseeni hinni yakay mangotu deqegeeni hinnimi tama araḥalay caafiyat extension barteeniti doqayso kakbeeni hinni iya elle kasisehi sugte. Illa ḥabaloy bariseeni hinni barittokuy gaba kalte tan burah inonti kee burah abbobtihi sumaq warakit keen helleeḥenihi sugen. Nadaafatta nahal soknum issi nafsi kaba dagarak, dagar sarak, bura haddah mingilak, bura haddal faddimintah tan nadaafatta daḥrisa, dabbala hadda fuyana nadaafatta baana. Kaadu akkabaabi nadaafatta daḥrisaana, akkabaabi fuyaana, boodot ciddiheeni ḥarrisaana hinnay, daaḥo bura, daaḥo kaadu urri, daaḥoyu gubbila beeni hiya, daaḥo sintibeti ciddaana hawenu 3 sintibeti liyohuy, 5 sintibeti, 4 sintibeti, 2 sintibeti liyohuy, sideḥ heehi. Fedhe waqdi labahay urru, agabu yagale malinu moytu. Agbi, agabu labaha, labahay urri urru. Sitta fanah tamaatem hinna. To protocol keen kinkitto hinnay, yoy sommeeni kee meqeenik sintibet, sinnim yay meqeeni, sinnim yay sammeeni gidi. Bartaana gidi sinnim niimi yeeni, bartaana gidi 5 mari sintibet. Niimi yaanam bartaana gidi sintibetek. Keenih kaheem. Wo aki mari kaadu urri sintibet le yeeni, eddi yantifiqmeeni, wo nahtani mabaana gidi kahabe hani manu. Urri kaadu niimi ye sintibet nafiqnagay, loytana gidi wo naddat giddeeni. Agbiti daffeana, labati daffeana maka, niimi yeeni, edde daffeana gidi. Caafiyata kasili yaana yeeni sintibet daaḥo elle beeni yeeni nikki radeh yan kaaqay, maaqot radek, mango biyak bahami sabbataha. Woh muyat keenik sintibet tiya nagay ḥubbi, kaḥeh micirte kinni mubile waqdi, keen heh keen barse. kayniice ussaroneh yexeeni, wo kayniiceki duma suge wayteh tan kayniice temeeti. Dahanaay Wayyaaneey duma suge wayteh tan kayniice de temeeti. Wo kayniiceki carraak naqeh subix daylo kak yayyi caana waqdi kalaqissi hayna hawwalissite tayna wo tiya. Ayroytal tet maasisna ila 2 saaca 3 saaca suggutata waqdi bura tet culusna wo kayniice ussaro. Miqaar cal hayna wo kayniice ussaro. Carra walqalih naqeh, saak walqalih if giddi, ellen if giddi ennal bura tet ma culusnaay, kalaqissite tayna, hawwalissite tayna, 2 saacat. Ayroytal suggutata waqdi, toh kaadu laanaka nee barseenih nusu hinna. Kakin bura haddih nusu hinna kaadu laanak nee barseenih. Bura haddah nusu hinna maxaa ittensinta kakin nahaarak num issi dagari nusu hinna yaallen faxxisinta. Soolo bogu tayya hayta way dalla taffana kitittili hospitaala la bak sugna kittibaat haak sugna. Wonna la dalay makot nuksu kedde missoowa hay hospitaala la manguuca kitittil kakabana. Kitittil manguuca dabne hospitaala lay. Dalla taamay bogu tayya haytama kittibaat bak sugna hurruhu afdata bukaadu kittibaat haak sugna. Kittibaat haa yani keki urri buxukki baaha, goson baaha, uma casu baaha, uma biya kitti baaha. Kittibaat yani urrulu kullu biya, erqanna baaha kullu biya keenil barca kittibaat illenik. Umaani biya kittima baahan missabbataha. Taba mulaata irbaay, tonnah tanimik taba taas kaadullaaka, caaka hinnah tanimi kobbiyaay, tonnah tanimiki taas taba, tonnah tanimiki ninni daqarisna haway. Kulli daalkaka nee barseeni sidii calsa nee barisak sugeeni kulli ayyaamala daffeena kakluk. Katatak sugten daagaama gidit yaadi. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.